Sakuba awungwayi. Hayibo. Umasipala sefikile kulonyaka sena. All right. Ya mama, njengoba ukhelela lento igcwala exesheni elingakanani, masenze umzekelo, ndiyakubona uyothatha ixesha elingakanani. Kuba ndazi ngethanda kuba. Ingxaki isinuka sinabantu baso ubuthanjelwa inhloko Ubuthanjelwa inhloko siyakhaleza. kuba uthanjelwa Inhloko wakho iqinile asikhalezi. ngeke Oh. kulaa Yabona uba mna ndibuya nayigcwele. Ndiyayibona. ngeke ulenze ngeke kulazi ixesha uba lingakanani. Lento ngeke uyazi uba ungathini. Okay. Njengoba usikha njena kulo mngxuma siyangezeleka. Siyagyodyoza ngo. Ndiyasiva. Yakhe. Ya, madoda itsho into yalapha. Yenye indawo le apho kungenwa khona kuhlanjwe inalamanzi aklini. Kodwa nje enye into engumnqa ngaso isinuka into yokuba uyasiva amanzi wakhona ane acid amanzi wakhona. Uba wena wawuke waliva ibhetri lemoto ukunuka kwalo anjalo lamanzi. Afumaniseka ke eclean ayagijima ke njengoko ubona kuthiwa ke lamanzi aclean nawo ayaselwa. Bayichaza ke into yoba asuka le ububone khona sisikha khona ngezinto ezinjenge-5 litre kodwa ke kungena ingalo yodwa kusesinuka apha ePort St Johns e-Eastern Cape. Kusesinuka indawo ePort St Johns e-Eastern Cape. Ahlale ekliniki ngoba sibuza uba intsila yalamanzi akwenzeki na intsila ihlale, kodwa ke impendulo siyayibona ngoba kaloku ayabonakala uba ayahamba iphume intsila ihambe. Wena mntu uhlutshwa ngumzimba, umzimba ke othi urhawuzele. Noba ukule ndawo yasiva ismelling sawo amanzi uve nawe into yokuba ngamanzi lana ekubonakala uba angomanzi aqhelekileyo, hlobo nje lamanzi ekubonakala into yoba analo uncedo. Noxa ke singeke sikuphendule sitsho into yokuba yinto eyavela njani ukuze ibe iyakwazi ukunceda, kodwa ke uThixo xa ezisa izinto zakhe ebantwini soze zingaziwa into yoba le nto iluncedo kakhulu.